Kwiindaba zethu emini nje iphiko lolutsha lwe-ANC libambe umngcelelo ukuya kumasipala umngeni DA kwisikhundla senkulu baphathiswa pensioners and is suffering, everything is expensive. Ukuxhuma kwendleko zokuphila kunolovilo olumandla kubantu abadala abaphila inkamnkam. Bolweni okapha ekhaya samkele nani babukeli bethu kwijelo i-GTT ndingapholisanga maseko mandigawuleni warhuqa. Umbutho ovuka ibambe i-ANC Youth League ubambe umngcelelo yakho umasipala umngeni uqhankqalazela umgqatso we-DA kwisikhundla senkulu baphathiswa nongisodolophu womasipala umngeni umnumzana Chris Papas. I-ANC imemelela ukuba umnumzana Papas abanjwe ngenxa yorhwaphilizo nokuqesha ngokwazana. Intatheli yethu Simphiwe Makhanye ingamehlo nendlebe zethu kulo mngcelele nantsi ingxelo esenzele yona. Bonga ngisho ukuthi ke amalungu Youth League ke lapha kwaZulu Natal nakuzolo buthelene ke lapha eHawick ezobhikisha phakathi ke kwezinye zezinto ke lamalungu ANC akhona undangazo athi afuna ke ukuzibona zenzeka ukuthi ke umeya wakulomkhandlo umnumzana uChris Papas asule esikhundleni kulandela ke phela ke izinsolo ezivelile ke kunezinye ke izinto ezithinta ke uhlelo lokukhishwa kwemisebenzi angenzanga kahle ke kuzona noma ke engenzanga ke ngendlela ekulindelekile kuzona ake ngamukele ke njengamanje oliphini likamengameli we-ANC Youth League kuzo lonke uphumzile Mgcina uzosichazela ukuthi ngakube le march namhlanje ibisho ukuthini Phumzile sibingelele sikwamukele endabeni. Ngibingelele ngiphinde ngibingelele ngoba silana namhlanje njengesiyabantu abasha siphuma endaweni ehlukahlukene kodwa kubaleke kakhulu ukuzosupport abantu abasha bakhona la emngeni kulo masipala esikona sibonile ukuthi kunezinsolo eziningi ezibe khona ezithinta kakhulukazi umeya wakulomkhandlo so sithatha sihlanganeni ke size lethina mathupha ukuzoza ukuthi le zinsolo zihamba zigcine phi zingagcini lapho futhi siphinde sithole nezimpendulo because okubaleke kakhulu ukuthola izimpendulo memorandum ifundile bakwaZulu Natal ukhomba umqondisi wakaduma ibikliye kakhulu okubaleke kakhulu emsakazo ukuthi sifisa ukuthola izimpendulo within 7 days asifuna ukubonakala njengabantu abahamba ngamahemhem kuphela kodwa sifuna ukuthi esikwenzayo sikwenze based on information esithole kamasipala nokhokha uthembisile ukuthi uzokwazi usasilekelele ukuya phambili laba bahamba Mzela bangathi cha i-ANC Youth League nje izama nje ukuthi ithola ukugqama ngalokho ekwenzayo uphiko lwentsha lwe-ANC oselifile ungathini lokho siyabantu abasha asifuna ukugxila kakhulu kubantu abanegative noma abantu abacabanga izinto esingathina siyabantu abasha sizobheka phambili lokho futhi ngiyafisa ukugcizelela ukuthi asigcinile la bonke omasipala la kunenkohlakalo khona njengabantu abasha sizosondela sifike sizama ukudila nalento yenkohlakalo ngoba siyabona ukuthi affect abasebenzi kuphela kodwa affecta umphakathi losukhona ngaphandle ngoba ugcina ungakwazi ukuthola izinsiza so laba abasiphikisa abasifuna ukubukwa bazobona ukuthi ANC Youth League ifikile ikhona futhi izodila nento ye-corruption asidili ne-corruption kuphela kodwa siyafuna ukuthi abantu abasha bathola amathuba omsebenzi bekwazi ukungena ngoba le corruption iyona egcina ivimba ukuthi abantu bengakwazi ukusebenza ngoba ukuyenzela ngaphakathi so the more sithi nasifika sidila into ye-corruption siyakholela ukuthi amathuba omsebenzi azokwazi ukuvula ngaphakathi abantu bekwazi ukuthi basebenze abantu abasha kakhulukazi la emngeni lesukona anikwenzi lokho ngoba umnumzana uPapas asanda kumenyezelwa njengozomela i-DA kwesobundunankulu lapha esifundazweni esikwenzayo sifuna ukwenza ukuthi abantu babone ukuthi akuyona i-ANC lehlezi ekhunywa ngayo si corrupt kodwa i-DA umasipala we-DA lo ocorrupt sikuwona yingakho sila sifuna ukuzo expose wonke umuntu okhona asihlangane ne-candidates pronunciation yakhe lenzakalile but thina sikhona ngoba sizwile ukuthi kuno corruption ekhona la kumasipala ophethwe i-DA yingakho sila njenge-Youth League ukuthi sizoqeda sibakhulu esikhathi sakho siyabonga kakhulu Phumzile Mgcina ke lo oliphini likamengameli kuzo lonke esichazela ke kabanzi ngesinqumo ke sabo njengophiko lwentsha sokuba ke bazoletha ke esingathi ke imfuno lapha kumasipala wasemngeni angibusela intambo kwenegoli abanye abantu abadala sebeqhamula imali yomhlala phansi kwi-Cape Flats entshona koloni bazenzela amashishini amancinci ukuxokomeza abantu abadala bathi ukuxhuma kwendleko zokuphila kwenza iwenganeno imali engama-2,000 yendodla ufumene imali yabo kule nyanga kulandela amajingi iqiwe ePost Bank kwinyanga ephelileyo nalapho abanye abaxhamli bayifumana emva kweveki ezimbini imali yabo
ngamawaka ashiyeke ebambelele esihleleni kwinyanga ephelileyo ngethuba iimali zesibonelelo kasasa zingafumaneki eposini. Iingxaki zakhonjwa kwiinkqubo eziphuculwayo zobuchwephesha iBoursebank. Kwakho urhulumente uye wazisa ngokonyuswa kwemali yesibonelelo kwabomhlala phantsi, nyuso-mali abendodla abathi ngamathempukane. October now, this month, we got a 10 rand increase. Disgusting of this government that can give us that increase. All our pensioners is suffering. Everything is expensive. Abaninzi kule ndawo bathe kuye kwanyanzeleka baxoze mphini wumbi ukuncedisana nendodla yabo. Kunjalo bathi khange babe nazingxaki ukufumana imali yabo yesibonelelo. This month it was good, but last month, yeah, it was hectic for everybody of us. I think this post office must get closed. Abasemagunyeni kule ngingqi bathi baye banephulo lokukhuthaza abamkela indodla ukuba batshintshele ezibhankini. Thankfully, we went through a process in Bonteheuwel over the last few weeks where we moved a lot of people over to bank accounts rather, so that people's payments can be done through their bank. Isebe lophuhliso loluntu ephondweni lithe nalo belikekafumana izikhalazo zakulibaziseka kwentlawulo kule nyanga ka-Okthobha. Thandiswa Mawu weendaba ze-SABC eKapa. Uluntu olusoko lokufumana into esiwa phantsi kwempumlo ezebediyele eLimpopo lubhenela kumaphulo okulima. Luzikhulisela imifuno njengendlela yokugawulelana nemeko yendlela egqubayo. Lufumana uncedo koyena mfama omncinci onceda amakhaya ngenkqubo zenzululo. Abemi boMzantsi Afrika bonyuka umnqantsa ngenxa yemeko ezimaxongo zoqoqosho kweli. Umfama wakwilali yaseMagwengu uPeter Molepo uzama ukunceda uluntu. Lo mfama usakhasayo waqala iphulo lokulima iPeter's Gardening Project ngonyaka ka-2022. Eli phulo wayeliqalela ukukhawulelana nengxaki yokunqongophala kwento esiwa phantsi kwempumlo kule ngingqi. I think that communities can start to plant vegetables, like do the smaller gardens at their home. Sometimes I do the community, telling them that they should start doing the gardens. I hear the challenges, saying that the challenges is scarcity of water. Ngamakhaya alishumi asele esebenza noMulipo nobancedisa ngendlela zokulima. Abahlali bathi bayawubona umahluko oko liqalile eliphulo. Vegetables are expensive, and then we are living in the world where there are no jobs and so on. So if you have this type of a project, it really alleviates poverty. I got food at home. Peter, they plant the whole yard. The poverty is out. Now the poverty is out at my house. Lo mfama usakhasayo uzimisele ukuliphuhlisa eliphulo kule minyaka izayo, kodwa uthi oku kungaphumelela xa engafumana uncedo lwesithuthi iwo. Sinamkela kwakhona kwiindaba zelijelo uyakwazi ukubukela kwakhona ezindaba kwijelo leYouTube SABC. Kwinqaku lokuqala sithe umbutho olutsha we-ANC ubambe umngcelelo yakumasipala umngeni ukuqhankqalazela ukuba kubanjwe usodolophu ngezitshelo zorhwaphilizo nokuqesha ngokwazana. Imingeni emininzi kumazibuko okungena kwelinje ngemigca emide iyaqhuba ukukhoka urhwebo lwezinto ezithunyelwa kwamanye amazwe aseAfrika. Iingcali zoqoqosho zithi le mingeni ichaphazela uqoqosho lweli njengoko ibangela uninzi luphulukane nemisebenzi kumacandelo afana nelemigodi. Isebe lamaqumrhu karhulumente licenga icandelo labucala ukuba lincede ukwakha amanye amazibuko okungena ukuhlangula uqoqosho lweli. Imikrozo emide ixananazile kumazibuko okungena aseMzantsi Afrika ibangela ukudandatheka kwiinkampani zeli nezangaphandle kwelizwe. UMzantsi Afrika ngoku uyasilela kwinkqubela yokuqobisana nale mingeni. Other countries in the region like Namibia is building the biggest port, and some trucks are now saying, South Africa, you are queue for our goods to go on the ship, it's too long. Icandelo lemigodi lithi le mingeni ithwaxa uMzantsi Afrika izigidi ngezigidi zerandi.
companies have diverted a lot of their cargo to Maputo, where the port is functioning very well. The biggest issue is also constraints. The railway line can't be expanded immediately, and the volume of trucks going through the border post are much higher than what that border post was designed for. It's in the order of about 18% of every 100 million that the fiscus is losing. Enye yengcali zezoqoqosho uBongani Mahlangu ibekela ubala ukuchaphazeleka koqoqosho ngokubanzi yenjenje. The economy wider gets impacted on the basis that it is unable to then generate the potential tax revenue, which then affects the fiscus. As we have seen with Treasury now, with that note that they had circulated of cost containment. So those are one of the things that then contribute to Treasury implementing cost containment, because they can no longer generate the required revenue from the economy. Isebe lamaqumrhu karhulumente lihlabe ikhwelo kwicandelo labucala ukuba lelule isandla ukukhawulelana nale mingeni. We are also looking at that to bring in private sector to come and help us in building some portions of the ports. Iingcali zezoqoqosho zithi ezinye zendlela zezisombululo ngaphandle kokwakha amanye amazibuko okungena ziza kuthatyathelwa ingqalelo ngokuxhaphaxhabisa. Indoda eminyaka engama-38 etyholwa ngokubulala amapolisa amabini ngo-August bekulindeleke ukuba ivela kwesibini kwinkundla kamantyi yaseKimberley namhlanje. Kutyholwa ngokuba uDaniel Alberts wadubula wabulala amapolisa ngethuba eleqwa ngabakuba isithuthi esibiweyo. Ityala lakhe lihlehlisiwe ngelixa isaya kuhlolwa ngoogqirha bengqondo. Umtyholwa uDaniel Alberts ujongene nezityholo zokubulala, ukuba nokuphanga. Iqiza lamapolisa beliphume ngobuninzi ngethuba evele kokuqala enkundleni. Lo mtyholwa uxelele inkundla ukuba usisigulane sifumana unyango ngokwasengqondweni, nto leyo ikhokhelele ekubeni lihlehliswe lityala logama uAlberts esayokuhlolwa ngogqirha ngokwasengqondweni. The case is still at its early stages as investigations that are led by the SABC are continuing in this matter. During his previous appearance, he indicated that he won't be applying for bail. In the future, if the accused decides to apply for bail, the prosecution will oppose that bail application, given the seriousness of the charges against the accused. Kungoku nje lo mtyholwa usesele uvalelweni, kwaye igunya abantu lezotshutshiso lisalinde iziphumo zika-Alberts koogqirha bengqondo. Isebe lezempilo eMpuma Koloni nogqirha Doctors Without Borders liza kusungula iphulo lembumbe egcuwa ukuphuhlisa nokwandisa iinkonzo zokonga abantu abanezifo ezinganyangekiyo kodwa ezilawulekayo. Ezifo ezingosuleliyo zibalulwa njengonobangela obaphambili bokusweleka nokukhubazeka kwabantu jikelele. Intatheli yethu Abongile Yantshisi ilandele eli nqaku. Studio kunye nakubabukela amakhaya siza ngqo apha kundabakazi kwiphondo leMpuma Koloni, nalapho isebe lezempilo ephondweni liphehlelela iphulo libambisene kunye nombutho Doctors Without Borders ukubana kukhawuleziswa ukusiwa inkonzo zempilo engakumbi apha kwindawo esamaphandleni. Kodwa ke usichubela banzi sinaye uthethela umphathiswa wempilo apha ephondweni umama noMakhosazana Meth othethelwa nguye umkhululi Ndamase. Tata, siyabulela kakhulu ngexesha lakho. Eliphulo nilipehlelela nayo apha namhlanje litsalwe indoda. Masibulise Abongile, sibulise nakuba City le partnership sinayo namhlanje ne Doctors Without Borders. I partnership ngoku iqale ngamaxesha apha besincedisa khona ngokulwa khona i virus le partnership iza sibone ukuba amanani we-non-communicable diseases athande ukunyuka, kodwa loo nto leyo ayikho lapha eMpuma Kapa kuphela kuba ibuyaqaphela izifundo okanye izidets ze-World Health Organization zithi abantu abangu-71 elizweni lonke jikelele ku-71 diseases. Siyazibazi ke i-non-communicable diseases zezo nto zifana ne-stroke, hypertension, department serious ngayo, and the World Health Organization iphinda yatsho yathi if ilento non-communicable diseases as 2030 abantu abayi-50 kwihlabathi jikelele kwilizwe jikelele bangathi bachaphazeleka bade basweleke. So yi-partnership le ekufutshane
wathi into ye-partnership ne-collaboration funeke sigxininise kakhulu because into yempilo into ye-society yonke. Abafundi basemakhaya kwiholide zentwasahlobo kodwa kwiveke ezayo baza kubuyela ezikolweni. Ababukeli bavakalise izimvo zabo ngokuchitha ixesha nonomngqushwane emakhaya nezinto abahlupha ngazo. Uba izikolo zizavulwa olomngqushana ifridge ayivalwe ehleli njalo nje ivuliwe nento sefrijini azide zibande ne-2 zethu ziyaphela mababuyele esikolweni singavuya kakhulu. Bazokhumbuleka abazukulwane ngona zivulwa nje zesikolo. Madoda bayicala ukutya hayi bayalayisha amaqanda amapha hayi idazini bephela nge2 days. Ke hayi ngabantwana babo. Impela azikhawulezwe zivule izikole sesikhathele ukukhuza izingane umkhuza lapha uvulana namafridge uyalivula uyavala ngafuthi khona ukudla kuthengilwa kufaka efridge uthi usakhuza lokho nangu usedlala remote TV wena umuntu omdala awusayikhona ukubuka into oyithanda. Umntana wesikolo mina ngijabulile ukuhlala endlini nabo sisi bami ngincede simama ngikwasha izitsha. Hayi mazenze izide zivula izikolo ngoku abaqho kancinci kuvulwa ifridge kancinci kulanjiwe kuyaphungwa kancinci funeke bekhutshiwe. Ingathi kuyaxoxwa xa kuthiwa ziyavuka awutsho siphumule ukuthetha. Egqiba igrosali abafuna uthunywa hayi mababuyele. Bekumnandi nangona nje mntakabawo iTV ownwa ngabo hayi mntakabawo ezindlebeni sekuringa uMasha and the Bear. Kumnandi uhlala nodadewabo wabe kumnandi uhlala nodadewabo bami mina kodwa bengizobakhumbula shem ngizobakhumbula bayasebenza sebetshalile baqedile manje engadini benza ama-washing akukho washing esele manje nayi bayasebenza shem kodwa hayi baligingqisakala impuphu angifuna ukungasho shem hayi baligingqisakala impuphu. Abanomngqushwana bayatya bayathethisa hayi nababuyele esikolweni bayahuqula ngoba abafuna ukwenza nto le phambili zezifowuni. Hayi bekumnandi kakhulu ukuhlala nabantwana besikole yizo-ke abanye abazukulu nje bahambile babavakasha bavakashela no-anti babo. Bakhona abazali ababe kumnandi uhlala nonomngqushwana bekhona ababesebexoxene bababuyela nini esikolweni ababhiza apha ezitrateni. Empeleni labantu bamosha badla kakhulu ikolo mangabe zivaliwe kanje bayenza noma yini bavula amafridge badla kakhulu. Wow, bakhala abazali ngegrocery. Ngoku masicaphula amagqaba nje ezizenza kaqamba kwehlabathi. Imimoya ibhudla ngamandla ihlasele kumazantsi eTaiwan. Amagosa ohlangula aqalisile ngokucoca imimandla ichaphazelekileyo kwisichotho iKhoinu. Uthi okwangoku kuwe imithi kwaqhawuka namasebe ukutyeleka kodaka akukabonakali. Yawuva umoya ubhudla ngamandla. Azikhwelwa namhlanje emisebenzini nasezikolweni. Ilizwe laseChina lithumela amajukujukwini satellite kwiphondo iSichuan. Le ntolo ayinazinjineli ilawulwa ngobuxhakaxhaka bale mihla. Akatha qelele eFrance. Bayaphela abakhenkethi bemidlalo yendebe yehlabathi zingcukuthu nentwala benyevulelwa nangamaphela. Alors moi ça m'a vraiment trop. Uthi ndixhalabile ndiza kugcina ibhegi yam kufutshane nam xa ndibuyela ekhaya ndiza kuzihlambisisa impahla zam. C'est vrai que c'est compliqué donc quand je vais rentrer chez moi je vais devoir laver tous les habits que j'ai. Moi ça m'a stressé parce que ce matin je devais prendre le train. Kudala abakho amaphela nencukuthu umahluko kokuba kuthethwa ngawe ezindabeni toke leyo exhalabisayo. J'ai un peu fait attention en arrivant dans mon train. Welcome to Mother's Mind. Asikweli ngqokoqo. Iphumile ingabula zicawu yomboniso wokhenketho oluyimbali likaBeyonce iRenaissance World Tour. Lo mboniso uzoqala kuboniswa kumaziko emiboniso kumantla eMelika. Ukuba uza kusatyalaliswa nini kwihlabathi iseyindaba yakwamkhozi onqololo. Reaching up to the solar system, we flying over ocean, we flying
ukuba ngaba amaxesha besingawajonga encwadini belingatshona liphinde liphume siziphanga ukanti umathangane uyalandela nezinkulu ngentsimbi yesixhenxe amaqondo emozulu ayalandela kamnandi.